Hatu kan sa urlong biang liam. Bagi ni ki artali ki klub barat ba jong Spain. Kin sai kenduk biang sah kuai pat ka final. Kini ki artali ki klub barat ba jong Spain. Ka Barcelona bat ka Real Madrid. Ki badang shu yedap ya airang siandu. Ha ka final jong Spanish Super Cup. Ka balong ha Saudi Arabia. Ha upnai banakong jong ni usnyam. Hagani ke cingile kai final. Ka Barcelona karap lim redang. Asal la arko liya ka Real Madrid. But yora asndon ya kanam na do ka Spanish Super Cup. Ka bam ta ka yam usnyam. Ha charop sa upsat. Hangrai hagani ke tiro. Ki fan na baro arliang. Kira tran dik ba kini ki flop. Kin sai kenduk ya. Sa Shisien. Ha ka final jong ka Copa Mun pala. Lagi ni ki klub kini kenduk biang ni am sa Shisien pat. Ha ka final jong ka Copa del Rey. Hadin gini ki South League jing lekai. Semi final shibit stakes niya. Ka Real Madrid bersai ka Real Sociedad. Batla sai stakes niya. Ka Barcelona bersai ka Atletico Madrid. Bat Lada ka Barcelona ka laban pendim ni ka Atletico Madrid. Bat ka Real Madrid ka Real Sociedad. Sa Shisien biang kan ka winning book ka madan. Ha ka first leg ka semi final ka Copa del Rey. Ka ba kitang syida bukun bersai. Ha upnai ba ar. Ka Real Madrid ka jam siliang kejat. Syaga final dak batep sebab. Ewe lanot ya ka Real Sociedad. Nrai sakaskan dak kenjia kumnopat. La ka Real Sociedad. Kala ni aman ikut bersai ya ka Madrid. Penyo jam syaga final. Bat apa fai sa kecil kai ka Barcelona pa. Bersai ka Atletico Madrid. Ha ka first leg jom ka Copa del Rey. Kalong ka klub gitar. Kini ki Atletico. Kipat ailat way pan kini macam saka final aku pasal aku pakai kod dapat tu rasau ko kecil ni guys semi final sekarang aku Copa del Rey Real Madrid bersai karena sudah sibit stangnya aku por sibuji bat ka Barcelona bersai Atletico Madrid lasai stangnya aku por sibuji Kublesi pun ipi ki perlu ki bapai ini video kini di channel. Agar pari ipi subscribe dan tag video ki panuan. Hagani ke channel.